Nyob zoo na cov niam cov txiv sawv daws, no yog ib tug tij laug Hmoob Npwj ib tug tub na, yog kuv ib tug tij laug thiab na. Lub npe hu ua, koj lub npe ua cas qhia soj? Pov Xeem Hmoob tsi os? Pov Xeem Vwj los? Nyob rau Phuv Xab Vam no na. Nkawd niam nkawd txiv yug lawv ib leeg tub no xwb na. Tab sis mas tes taw muaj ntsis txhav, Pov, ua cas koj pheej tes taw txhav txhav no? Thaum me me ces mob mob ces, thaum me mob ces txhav xwb yom? Tes taw lem tas yom? Hnov tias koj txawj hu nkauj lawm, koj sim ntaus hu nkauj mloog soj. Kuv ntaus lawm tab sis kuv pom tsis tau kho na. Pom tsis tau kho los? Yuav tso lawv cov music hu mas thiaj laib xwb yom? Zaj nkauj twg koj hu laib sim cia li hu rau hauv no soj. Zaj nkauj hais tias txhua niaj txhua xyoo no mas, zaj ntawd mas yog tij laug Pov, tij laug Lis, Yaj Pov Lis na. Lis Yaj Pov los? Lis Yaj Pov txoj nkauj hais tias txhua niaj txhua xyoo tiam sis kuv hu kuv yeej hu tau tiam sis mas muaj tej thaum yus hu tsis tshua tau thiab. Hu tsis tau thiab yom? Tso nkauj hu ua lawv cov, nws tsis muaj ib zaj yog nws li tab sis mas hu lawv cov seb qog suab nkauj hu zoo kawg kiag thiab na. Koj niam nkawd mus dab tsi os? Pem teb yog. Yus ib leeg tub xwb na, nkawd hlub hlub kawg li thiab. Tab sis mas tseem ua li hais mob mob lem tes lem taw tas lawm, ua tsis tau hauj lwm kiag li na. Hu ib txoj nkauj mloog soj. Hu lawv txoj, thov hu ib txoj, koj laib lawv txoj no thov hu ib txoj. Koj puas muaj ib txoj yog koj li li? Tsis muaj li yom, qog lawv lub suab xwb yom. Thov hu ib txoj rau hauv no mloog soj. Tsis muaj cia li hu kiag xwb pauj mas. Karaoke lawv cov, karaoke lawv cov suab lawm ne. Ces kuv yuav hu txoj hais tias nyob li cas lawm na. Txoj no mas yog tij laug Yaj Pov Lis Yaj thiab. Lis Yaj Pov yom, ces thov faj lus ntsis Lis Yaj Pov thov hu nws zaj nkauj hauv no, nyiam nws zaj, nyiam nws zaj nkauj hauv no yom. Kuv muab koj txoj nkauj hu na tij laug na. Ces txoj nkauj no ces tias, nyob li cas lawm tus neeg kuv hlub, puas tseem noj qab nyob zoo li qub. Tau ntev lawm hnub koj ncaim kuv mus, mus tau leej tub leej nroog puas zoo. Luag puas hlub koj li, ntaus guitar, ntaus guitar Pov hu soj. Koj hu puas laib, koj ntaus puas laib no mas. Luag puas hais lus luag ntxhi rau koj, koj puas tseem luag ntxhi li thaum nrog kuv nyob. Ntu no luag puas rub pam koj vos, ntuj tshav ntuj nag txhawj koj tsis txawj tag. Kuv ntshai rwg tsam luag tsis hlub koj, koj lam mus nyob lub neej tsaus ntuj. Xyov tus kuv hlub yuav ua cas nyob, txawm zoo thiab phem koj mus lawm ces, ua lub siab ntev coj lub siab zoo. Lub koob lub hmoov txhob pub koj puas, me tub me nyuam thiaj muaj chaw vam. Hu tau zoo kawg thiab lauj. Ib co hluas khov kho twb hu tsis zoo npaum yog no na. Ua tau txiav plaub hau na. Koj cov plaub hau ntawm koj ntev zog lawm. Tau txiav plaub kom zoo nraug thiab. Plaub ntev lawm. Tsis zoo nraug lawm, plaub ntev lawm. Tsis muab txiav plaub tas me, ntsis plaub tib si zoo nraug lawm. Ces koj zov tsev xwb yog? Yuav tsum ntsis plaub huv si, txiav plaub huv si. Yuav tau yuav nyab mus pab koj niam nkawd lauj, koj niam nkawd. Na ib tug tij laug thiab niam tij, tus tij laug hu ua Kaus Vwj na, nyob rau Xeev Khuam no. Tus tij laug no nws kuj tsis tshua paub hais lus, tsis hnov lus zoo na thiab tus niam tij na, yuav tau ib leeg tub no xwb. Kuv yuav muab nws kho txiav plaub hau rau qhov tias plaub hau ntev no ces laus lawm. Nyob zoo na, cov niam cov txiv sawv daws na, muab Tub Pov kho txiav plaub hau kom Tub Pov zoo nraug zog. Yug los muaj muaj mob ces tes taw muaj ntsis lem lawm, ua tsis tau noj tau haus li na. Tab sis lub tswv yim tseem zoo kawg kiag thiab lauj. Tub txiav xoo uas zoo nraug na. Txiav tas tau da dej kom huv si, tsis plaub hau huv si hluas nkauj thiaj nyiam lauj. Pov, koj muaj tsawg xyoo lawm? Koj tsis nco zoo li puas yog? 22 xyoo puas yog? Koj puas xav tias koj yuav poj niam thiab? Yog yus xav lawm ces yuav tsum muaj xwb xwb. Koj puas muaj hluas nkauj mas? Hauv fev xwb tsis tau sib pom li los? Koj pom lawm, lawv puas nyiam yus thiab mas? Nyiam thaum yus muaj nyiaj xwb yog? Lawv ntxias yus npav xwb yog? Tus hluas nkauj no mas yog. Ces koj kuj tau xa npav rau lawv thiab yog? Xa ntau daim mus rau hluas nkauj yog? Ces lawv nyiam thaum yus muaj nyiaj muaj npav rau lawv xwb yog? Ces hais lus zoo rau yus xwb puas yog? Thaum lawv hais tias lawv xa tau npav ces lawv npav kuv tus hlub. Tiam sis thaum yus tsis muaj npav ces yus online lawv ces tsis teb yus xwb. Ces kuj yog nws ntxias yus npav xwb li na. Yog li mas yuav tsum tau txhob ntseeg lawv na. Lawv ntxias yus npav xwb, lawv yeej tsis nyiam yus tiag. Nag hmo niag hluas nkauj nyob tom Naj Las, nws twb hu tuaj kom yuav dej npav, nws ces tsis yuav ces tag kis no ces online nws tsis teb. Cov saum toj, cov saud nej puas txiav, yus tseg ntsis los? Tseg ntsis yog? Txiav tsuag tsuag mus zawv plaub hau huv si mam ntsis plaub hau kom coj xub ntsiag hluas nkauj thiaj li, hluas nkauj thiaj li nyiam yus lauj, hluas nkauj thiaj tsis ntxias yus npav siv lauj. Ua cas koj muaj npav xa rau hluas nkauj thiab? Thaij comment nkawd xwb yom? Hluas nkauj mas siab phem tshaj na. Yus twb tsis muaj nyiaj, khwv tsis tau nyiaj na, yus taij cov laus li nyiaj xwb los tseem ntxias thaum, tseem nyiam yus thaum, ntxias yus thaum nws, yus muaj npav nyiam yus thaum ntawd xwb na yom. Txiav laib ntag lauj. Mus da dej, mus da dej tsuag tsuag kom huv si, ntsis plaub huv si na. Hauv no yog Ab Pov lub tsev na, tseem tsis tau muaj fais fab siv li na. Ces los no yuav tsis pom kev heev lawm. Hnub lauj kaub tais diav tso li no xwb na. Sab tom no tsev mos, ho los rau sab tom no yog tsev loj, tsev loj na. Cov nplej ces tso li no xwb na. Ces yog nplej na. Nplej tsis muaj fais fab li na. Tsaus ntuj ne koj taws dab tsi xwb Pov? Taws teeb xwb yom? Taws teeb taws tsau xwb yog? Hnav tsho tib si, da dej tas lawm, hnav khaub ncaws. Tam no yog chav pw na. Khoom tso nplawg ntias no xwb tsis muaj chaw tso khoom li. Khoom thiaj yus tso ua ke nyob ua ke pw ua ke xwb. Koj lub chaw pw yog no na. Koj tau ua tu kom huv si na. Tu huv si yus pw los thiaj li xav pw na. Yus tej pam yuav tsum ntxhua kom huv si tsw qab ntxiag na. Tsis ua cas. Koj lub no lub las phoos hu nkauj los? Kho siab kawg thiab na. Sau tsis tau ib txoj nkauj, tsis txawj sau tab sis mas qog nkauj ces hu lawv cov nkauj ces hu tau zoo kawg kiag na. Lub xov tooj no koj lub puas yog? Leej twg yuav rau koj? Yus txom txom nyem ces thov tej phooj ywg thiab niam hlob txiv ntxawm lawv muab rau yus. Puas yog? Lawv muab rau yus yog? Kav liam, lawv hlub yus lawv muab rau yus ces kav tsij mam siv, sis mas tej hluas nkauj uas dag dag yus ntxias yus npav no txhob ho muab rau lawv heev na. Hnav tsho tsuag tsuag. Txhob muab npav xa xa rau lawv heev yus tsis muaj nyiaj lauj. Lawv ntxias lawv nyiam thaum yus muaj npav xwb ces lawv dag yus xwb na, lawv tsis nyiam yus tiag tiag na. Tsis muaj siv sia li ces muab hlua khi li no xwb na. Hlua khi li no xwb. Koj lub ris koj duav loj dhau lawm. Hnub no lawv muab ces siv no ces hnav kiag tsho tshooj kiag ces tsis muaj siv sia li ces muab hlua khi li no na. Ris loj lawm no. Hnub no leej twg muab rau koj? Lawv muab rau koj hnav xwb yog tsis yog koj mus yuav puas yog thiaj li duav loj loj puas yog? Yog yus yuav mas yus yuav tau cov uas tab tom haum yus ntag. Txom nyem kawg li na. Muaj sij hawm mam mus thaij kom pom tus niam tij thiab tij laug nkawd tseem mus nyob pem teb lawm, kom pom nws niam nws txiv na. Koj puas paub lub zos nej nyob no? Vaj Ntoo los? Npab Huaj no los? Khawm tsho rau, khawm tsho tsuag tsuag ntsis plaub hau tib si kom huv si na. Lub no los yog lawv muab rau koj thiab pob? Lawv muab thiab puas yog, thiaj li loj npaum no puas yog? Tsis muaj nyiaj mus yuav laib li puas yog? Txom nyem kawg li na. Thiaj hnav laib lub loj tshaj yog, tsis haum yus li yog. Nas tom los koj tsis haum koj na. Ib txwm mus kev li no na. Mob mob li nws hais ces thaum me ces loj tuaj ces txhav txhav lawm na. Tes taw txhav txhav lawm. Hnav lub koj xwb los laib kawg. Ntawd ces tsis zoo nraug lawm, tsum txiav plaub hau huv si no mas twb zoo nraug lawm. Kuv muab qhov no rau koj yuav ib txoj siv sia, koj tsis muaj siv sia na. Qhov me me koj rau koj yuav siv sia. Ua me me ais rau koj, ces yuav ib txoj siv rau koj tau sia. Lub tsev no yog Ab Pov lub tsev na.